Cing, cing, cing. Buriani tuhata tapahohomma tapasadama rohwa dot pikirata asa tapuka parmingguota marende mahita sian bukuende nomor 74 ayat sada 1 ayat 3.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Debata do haporusatta dohot hagogoota, pangurupi situtu di hagogotan, akka namangonai tu hita. Dibaheni dang mabiar hita, nakpe balik tanoon, jala lalo-lalo akka dolo, laho marongrong tutonga-tongani laut. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata amana marasiroha, hudok hami mauliate tuho sian nasa rohanami, ala di jauho hami sian haholomon Tuhat yuron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai dirajai tondimna badiai mahami asalam ganda haporseon nami. Jala asalam badia parangenami, unang marlindang binaheni portibion, asa sahat hami rap dohot akan naporsea di guarmu, tuhangoluan na sorasuda, marhite-hite anak haholongan niroham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema patik ni debata, ima patik palimahon, sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapon mudon atorasmu, asa martua ho, jala leling mangulu di tano na nilehon ni di bata Jahoba diho. Patik paunopon, unang ho mamunu. Patik pawaluhon, unang ho mangalaku. Patik pawaluhon, unang ho manako. Patik pasiahon, unang ho olo mahatindakon hatana sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang diape hugasan ni donganmu. Ima saatna atong rap mangidogogo mahita tutuanna di bata, lau mangulaon patik nai martangiang mahita. Ale tuan debata, sai pargogoi mahami, mangulaon na hombar tu patik mi. Amin. Marinde mahita, sian kuende nomor 624.
tapaunduk be marohata, tatopoti ma dosata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, na pungudo hami di jolom martangiang Tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham na godangido, say asi maroham mida sandok bangso nami, se sama dosa nami saluhutna, say sungguli maroha nami, asa muba roha dohot pangalaho nami, alani Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, si pangulu kami. Amin. Baga-baga taringot Tuha sesani dosa. Satokin do hutadikon ho, alai papungu-punguokku maho muse, marhite-hite aka asini roha godang. Tagan di parpiar ni muruku hutabung nihon bohiku satokin maradopon ho. Alai marhite-hite dengan bahasa saleleng-leleng na asiaku ho. Nina Jahoba si palua ho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marindi mahita sian buku ini nomor 447. Hatani debata nagabe epistel dihita di bagasan mingguon ima natar surat di pulau ni aka postel bindu 10 mamukasian ayat 34 sahatro di ayat 47 tajahama marsikat soring dungi makuling masih Petrus ninnama nungatakas dapat rohaku naso si ida bohi debata ditongos ibana do hatana tu akka anak Israel lao mamaritahon dame marhite sian Yesus Kristus ibana do Tuhan ni saluhutna. Ima taringot tu Yesus nasian Nasaret na miniahan ni debata marhite-hite tondi parbadia dot agogoon na mardalani do ibana mambahen na denggan jala pas hisarhon sude akana pinatunduk ni sibolis ay didongani debatado ibana. Dipahehe debatado ibana di ari patuluhon dilehon do ibana tu hapataron
jala didokon dohami manjabitahon dohot makatindakon tunatorop paboa ibana doi natinodo ni debata hian gabe panguhum di akka na mangulu ro di akka na mate. Ima sahatna martua ma akan natumangihon hata ni debata jala naupeopsa. Amin. Marende mahita sian buku ini nomor 512. Tindakon ma haporsiautai songon nahina tindakon nidong atas haporsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata jahuba ido ama pargugu na suatu dosan na tumapalangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata jahuba na sasadai imana tidumuhon ni si Maria na gabe-gabian sianton di parbadia andorang sogubuan ido tu hatta na tu mau na bermit di panguhuman ni silatus nama te tarpajal do ibana dia pinar silang na tuat ibanu turu di kanon na mulak mangulu dia patuluhon nama naik tu surgo lahundul tu siamun di bata jahuba amanai pargogu na suatu dosani disima ibana pamulak sogot tu tanahon manguhumi halak na mangulu do namatu au porsea di tondi parbadia jaladong sada huria nabadia huria atau panila Kristen akan nabadia do dia sesani dosa dohot dia itana mandok mulak mangulu do subut daging niala nong mate dohot dia nguluan na sora sudah. Amin. Tabegema kur kantate domina.
tikting na masa di bagasan sa mingguan. Horas ma dihita saluhutna damang dainang. Tatangihon ma tikting ni mingguta sadarion. Minggu parjolodung Epipanias 10 sada Januari 2026. Sada guar ni mingguta sadarion Minggu parjolodung Epipanias. Topik ni mingguta ima Jehovah manogu tanganmu. 2. Pandidion Nabadia jadwal khusus. Di minggu sadarion, minggu 10 sada Januari 2026, di Patupa Huriatado, Pandidion Nabadia jadwal khusus di parmingguan pukul 10 WIB tu sahalak yanakon bawah. Tolu ruas napindah. Di bagasan minggu sadarion, minggu 10 sada Januari 2026, nungga pindah anggota ruas Nihuriata Ima, Amang Erwin Pratama Hanjaya Nainggolan, Inang Rini Juita Tambunan. Alamat Jalan RM Kavisada nomor 10 RT 008 RW 03 Jakarta Selatan wilayah 10 Tolu, pindah tu HKBP Parbaba Resort Parbaba Distrik Pitu Samosir. 4. Ruas Nihuriata namarulang tahun. Saluhut ruas nang parhalado HKBP Pasar Minggu Pasahaton. Selamat ulang tahun Matu Hamuna. Saluhut ruas nama ulang tahun Hatu Tubuh Dohot nama ulang tahun Pasaripeon. Mamuka siang tanggal 10 sada sahat di tanggal 10 pitu Januari 2026. Guar-guar nama ulang tahun Boima Tajaha di buku Warta Jemaat. Hatani debata nagabe ojahan nilasni rohatta di enet dosian Efesus 5 ayat 20. Manotong mahamu mandok mauliate disi ala saluhut na tu debata ama di bagasan guarni tuhata Yesus Kristus. 5. Ruas namar sahid. Tu akar ruas namar sahid na dirawat di rumah sakit, dirawat di jabu, narawat jalan, dot aka namar sahid manahun, dohonon na tuhamu. Sai di pasu-pasu tuhata yima sude pangobation na jinalumuna, tibu malum parsaitoni. Tatanyokon ma nasida, asa tibu malum sian parsaiton, daftar guar-guar namar na di bagasan parsaiton boima tajaha di buku Warta Jemaat. Tikting nasojinahon dot parepengon ni huriata boima tajaha di buku Warta Jemaat naung di parede uriata songoni matikting dihita di bagasan samingguon horas. Tapi gema di puji-pujian senkur lansia.
Tapasahat ma piliata ima pilihan sada A dot sada B. Marindai mahita sian bukuende nomor 750 walu. Dameni debata na sumurung sian salhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohut pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata, marsaor maita dohot hata ni debata, na gabe bohal ni partudiota, ima na tarsurat di buku ni panurirang Jesaya, bidu 42 mamuka sian ayat sada, sahat rodi ayat sia. Songono madido disi hujahama dihita saluhutna tapai hutihu madibagasar rohatta. Idama naposoki na hutogu na hupiliti hasudungan ni rohaku. Nunga huapeho to dikutu ibana
Taria sonon nama uhum tua ka bangso barbego. Dang jauh-jauh ibana manang pangyaron na suarana. Jaladang patubegehonon na suarana di alaman. Arung naong marosahi. Dang laos ponggol honon na. Jala subu na marnehet-neheti. Dang laos ito panna. Hobar tu hasitongan taria sonon na uhum. Dang ololoja ibana manang madate. Pay madipahot uhum di tanoon. Jala aka pulo-pulo makalunguton patik na. Sono dohatani debata Jehovah, si topa langit, dohot na pahebakosa, na pajarar tanoon rodi aka swaswanana, na mga lehon hosa tubangso na maringan di atas na, dohotod di tuaka na mardalani disi. Ahu, Jehovah na majouho marhite-hite hatigoran, jala ahu manogu tangamu, sayra motaku doho, jala lehonoku doho, bahen bangso parjajian, bahen panodang diaka parbego. Mamuham, akamata ni halak na mapitung, paruarhon sian hurungan, halak na tarhurung, sian bagas hurungan, halak na maringan di haholomon. Ahu do Jehovah, imagwarho, jaladang lehonoku hasangapoku tuna asing, manang hamuliaoku tuaka gana-ganaan. Panurirangon akasian narobi idama nungaro jala akan nabura au do pabuahon. Tagan somar tubur dupe nunga hupatu begehon tuhamo. Ido ianggo sahatna. Horas madihita saluhutna. Ya, tetap do semangat kita teh amang do inang. Molope songon na tabu cuacaon boy do rupani gabe terbawa suasana. Nah, si pata boy do songon ni dang boy nok si malolong di bagas na ale di bagas coron itu hata hatop nok si malolong na ale fokus mahita mabege hata ni di bata di bagasan minggu sadarion di naong ta bongoti minggu Epipanias amang do inang saluhut hita napungu di bagas coron nang namangihuton marhite-hite live streaming. Ahado paru kilo na balga. Boban na masay borat na mabahen marsak na mabahen mabiyar na mabahen maheu pakilalaan na mabahen targogot hita nuay. Anang pula lusi hamo amang do inang tibagas rohat tama tadok alay na pasti adong bedoy boy do raha tidak konota songon na nido ni edei teks ni Korea te sipata na yung tinggang sipata na yung tinggang sipata na yung tinggang doaw. So ada manukul yaw. Di situasi si songoni totu tunglas do rohata jalalas ni rohana balga do molo adong naro manugu hita. Molo adong namangurupi hita. Molo adong napaluahon hita, mangodihon hita, memberi jaminan di hita. Dai do manginang unang majo namarukil hita marsitao non najolo tiki opung lansia iso nate tiki madabu tinggang iuru pirupani ditogu tangan tangatay dai malas ni rohata hidato mula penuaing rupani lam taba umur ya, akan berkeluarga Olupi madabu ya, ipaluas maisi. Dia do si malolong mudang ipake ho na rupani ate. Mulu na jolo rupani tinggang pitor hato-hato di urupi. Tung las ni roha na bal kedue. Membuat hati terhibur. Kita bayangkan ketika sedang bersusah hati, sedang bimbang, galau, takut, lalu ada jaminan bahwa kita akan dilepaskan dari semua yang membebani itu. Tentu ini adalah
sukacita yang besar. Urian itu hatta tergogot do bangsa Israel di habungan Babel. Nunga marongso bagas joro di Yerusalem. Maheu do pakilalan nasida, madate rohan nasida. Tabayakon ma bangso na pinili ni debata, bangso na balga, alay ikon tarbuang manasida, ikon tartaban manasida, di rohan nasida. Tidak ada lagi harapan. Nungga be, nungga talu be debata. Ala di pemahaman di hati hai, molo talu sada-sada bangso, na marlapatan, na talu do, debata, na sinoba nasida. Mereka merasa bahwa Allah sudah kalah. Allah tidak lagi punya kekuatan. Allah tidak lagi punya kuasa. Allah di tonga-tonga ni situasi si songoni, rodo debata marhite-hite panurang Jesaya, mangapuli nasida, mangalehon gogo di nasida, mangalehon pakirimo di nasida, marhite-hite sada jaminan, haluaon. Rodo debata manopot nasida. Asa unang lalap sa itu matangis. Marningot di ari hasusaani. Madalani hagugotani. Alay di leho debata do apul-apul di nasida asa tarbain nasida. Marpanaili tuari marsugot. Tutu iko dalanan nasida do hahasitoni. Ikon bolusan nasida do nadangoli di habuangan Babeli alai rodo debata manopot nasida mangalehon sada jaminan nasodung ya ditarikon debata nasida di nadangol di nahasit natongon diadopan nasida jala naik ko dapotan halwaon do nasida ditikina ido di baga-bagahon di bata. Nuaing amang do inang hurian itu hata saha matur bukon tuhita saluhutna. Di ari pa 10 sadahon dung bongot hita itu tahun nai baron. Na 10 sadari ate tung masay hatop partikiani marlujung. Tung masay hatop tabulus ari-ari ni ngulut tahun. Songon alugo hari-hari begitu cepat sekali berlalu seperti berlari saja. Boido di bagasan tangis hita. Boido di bagasan biar ni roha hita. Boido tongon di bagasan ganggu ni roha hita. Di bagasan hagogotan hita. Songon nakin suku-suku na parjuloy. Manang ahape taho ya te hamang inang. Pasti ada nama baini. Manang nama babani. Pikirata, rohata. Nama bain say marhusari gagasan dirita alai di minggu Epipania sota begema apul-apul jaminan haluaon jaminan padonganion ni debata didok nakin ida mana posoki nahu togu nahu pilit hasudungan ni rohaku nungahu apeho todiku tu ibana tarya sonon nama uhum tu aka bangso parbegu turpukon manang na laos di putih panurat ni Matius di Matius 12 ayat 10 walu saat rodi ayat 20 sada uyan nota jaha tonga di bagasta persis sama dengan apa yang difirmankan di dalam Yesaya ini. Matius menuliskannya di dalam Matius 12 ayat 18 sampai dengan ayat 21. Asa Jesus do hapapatar ni nanido na dison naposo ni debata. Siapa yang dikatakan di sini hamba Allah itu merujuk pada Yesus sendiri. Yesus yang menjadi jaminan kehidupan kita. Yesus yang menjadi jaminan keselamatan kita. Holan di bagasan Yesus taruli di haluaon. Jala adul marasing do na pinatudu ni Yesus di panggonggomion na di Portibion. Harorona mangalehon haluaon. Harorona paluahon akan natargogot. Paluahon akan na digosa-gosa. Harorona patariason uhum hasitongan dohot hatigoran. Tidok diturpukon. Arung nang marosahi dang las ponggolhonon na. Jala subu na marnehe-neheti dang las itopon na. Hobar tu hasitongan tarias honon na do
dengan setia ia menyatakan kebenaran. Buluh yang terkulai takkan dipatahkannya. Sumbuh yang telah pudar takkan dipadamkannya. Arung manang buluh bukanlah sesuatu yang istimewa. Holan marumakon alang-alang yang kering, yang tumbuh liar di banyak tempat. Itulah buluh. Kita bisa menemukannya dengan mudah. Oleh karena itu kalau ada buluh yang patah, ya akan segera dibuang karena sudah tidak ada gunanya lagi. Ia sudah menjadi sampah. Begitu juga dengan sumbu. Sumbu yang nyalanya sudah pudar, dia akan langsung dibuang saja sebab tidak berguna lagi. Uniknya, kedua benda yang sudah tidak berguna ini, yang dianggap sesuatu yang tidak berharga ini, digunakan oleh Yesaya untuk menggambarkan karya dari Yesus Sang Mesias itu. Buluh yang patah tidak akan, buluh yang terkulai akan dipatahkannya. Benda yang sudah tidak dianggap justru diperhatikan dan bahkan tetap diberi kesempatan oleh Sang Juru Selamat, yaitu Yesus Kristus. Mereka tetap berharga di matanya, tidak diluputkan dari karya keselamatan. Atong gabe pakirimon nabalga pakirimon na mangulu maon bisa luhut na porsea di Yesus. Buluh yang terkulai itu, sumbu yang hampir padam itu adalah gambaran saya, gambaran Bapak Ibu, saudara-saudari sekalian. Yang sesungguhnya oleh karena dosa, kita tidak lagi memiliki hak kehilangan kemuliaan di hadapan Allah. Buluh yang terkulai, sumbu yang telah padam itu adalah gambaran kehidupan kita yang mungkin dibayang-bayangi oleh masa lalu yang kelam, dibayang-bayangi oleh pergumulan, penderitaan pada saat ini. Gambaran kita yang mungkin diremehkan, dianggap tidak memiliki masa depan, tidak memiliki nilai, bahkan dianggap sebagai sesuatu yang tidak berharga. Tetapi semua itu tetap diperhatikan dan diselamatkan oleh Tuhan. Maka tidak usah takut bagaimana orang lain menilai hidup kita. Ketika kita datang ke hadapan Tuhan, di hadapannya kita tidak dibiarkan menjadi patah dan padam. Molo suha-suha ni portibio doa kainang amang. Boido akan namar gogo, namar huaso. Di hajol maunon, boido cupang masa napapeol uhum, dohot hasitongan. Tajom tutoru, majal tu kijang. Songon prinsip nih, piga-piga na cucuk binege. Maju tak gentar, membela yang bayar nina deh. Godangan do di Portibion, prinsip situgu na jongjong, situjang na nagadap. Jongjong do ale, tong ditogo. Ale adong nabadabu, nong gadap. Laos di ipasok bahkan ditujak ko. Ido nagudangan do pemasa. Hasitongan, hati goran, maul jupang. Itonga-tonga ni Pangulo. Contoh sederhana teh, hal kecil ibu-ibu. Mulu baladja mo ama akay nang tumol. Dang pola maretong itong kamu. Yang itu, dia lo meniroham muna buat termasuk. Alay sugar di baladja tu pasar.
ditawar bisa-bisa gitu kan. Juk do menawar pator baku. Boy do alani 500 perak dan jadi tuhur. Jadi au neda ina kan. Nasawon 2000. Isan nakin 1500 do ina. Promosi mah perjualan ini dokon belau mau tusan, ina kan. Alani 500 boy dang saud. Tung masai pator baku hita. Cumuk jotan tu akan namek-met. Na patut si urupani. Si pata ubal gas hita maretong-etong. Nang itu akai ibu-ibu. Kay nang kepada orang-orang kecil. Kepada orang-orang yang patut dibantu. Si patut si hurupon. Si pata tatutup si malolong ta. Tapasiding. Alai haroro ni naposo ni dibata. Hamba Allah. Didok dison. Papatarhon uhum. Nalaho paturehon perngoluon. Asareta uli jalasonang. Ala udukma tu uhum. Mangoluma di bagasan hasitongan. Mangoluma di bagasan hati goran. Bani tarjou do marhite-hite turpukon. Unang marles ni roha hita. Cupang adong na mekmet. Cupang adong na susah. Cupang adong na patu si urupan. Ala argado na sida. Nang diadopan nih debata. Siapa kita yang meremehkan sesama kita, sementara di hadapan Tuhan semua kita berharga. Dengan seluruh latar belakang kita, dengan seluruh keberadaan kita, dengan seluruh kekurangan kelemahan kita, kita berharga di hadapan Tuhan. Buluh yang terkulai takkan dipatahkannya, sumbu yang tak pudar takkan dipadamkan. Alani tugu-tugu hita songonakin panindangion marhite ede dikurkan tate sada marohata sada mata hita yang itu amang doina rap mahita mangulahon akan nauli mangulahon akan nadingkan ditonga-tongan di pardalanan ni ngoluta napaduahon dipaingot di bata bangsoi alasay dilului nasida do haluaon siya na asing. Detong nasida dang margogo be debata, dilulu nasida sian aka bangso na asing, bangso na dietong nasida gumogo sian nasida, alay naeng dipatuduhod debata. Salah do. Kamu mencari keselamatan di jalan yang keliru, sebab jaminan keselamatan hanya ada di dalam Allah, sang pemilik kehidupan. Ido bahen, didok diterpukon songono dohatani debata jauh basi topa langit. Dohot na pahepakosa na pajarar tano onro di akaswaswanana na mangalehon hosa tu bangso na maringan di atas na dohot to dituakan na mardalani di si. Allah menunjukkan dialah yang menjadikan, dialah yang menciptakan. Ibadah no natuk paluahon. Sering kita mencari jalan-jalan lain, sering kita mencari jalan-jalan yang instan. Tetapi ketahuilah keselamatan yang Allah nyatakan seringkali datang dengan cara yang tidak kita pikirkan, cara yang tidak biasa menurut pandangan kita manusia yang terbatas. Maka odo nariko dihita amang do inang, keselamatan tidak semata-mata dimulai dengan perubahan situasi kita, melainkan dengan perubahan fokus kita kepada hamba yang diutus itu, Yesus Kristus. Jadi seperti umat Israel, mereka tetap harus menjalani hukuman, tetapi fokusnya berbeda, tidak lagi pada hukuman itu, melainkan pada janji penyertaan Tuhan dan pada janji jaminan keselamatan Tuhan. Sehingga mereka mampu menjalani proses demi proses. Masalah boleh tetap ada. Yang itu amang doina. Mamuhai tahun 2020 nomor, mungkin kita sudah dihujani dengan berbagai persoalan, masalah. Tetapi lewat firman Tuhan ini mau dikatakan masalah boleh tetap ada, tapi cara kita merespon masalah itu harus berbeda. Molon nasai laon nai di tahun 2025 nasal pui menghadapi aka naborat namauli gabe muruk
gabe madele rohata, gabe madate hita, marungut-ungut hita, menyalahkan keadaan, menyalahkan orang lain, menyalahkan suami, menyalahkan istri, menyalahkan si matua, parumahen, anak orang tua, bahkan menyalahkan Tuhan. Tetapi dengan firman ini kita diajak tetap dengan kepala tegak, melangkah penuh harapan. Ido topik ni minggu ta sadarion. Jehovah manogu tanganmu. Jehovah manogu tanganmu. Dai do nakina mang do ina. Molo adong na manogu hita adalah semarohata disi. Molo adong manogu hita dalam tabba magogota. Rade mahita ditogu-togu tu hatai. Madalani ari-ari ni ngoluta di tahun 2026 naso tawoto dope songo dia tu jolo. Kurni akau punglan sia nakin diro au do na juma di hoko, au do na marorot ho, au do na manogu-nogu ho, sai na dongan aku do sahat rodi ujung ni ngulum atong ima pos ni rohata, ima pakirimota bahwa Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Ditogu do tangata, ditiok do hita, laho mamolus saluhut aka naik si bulu seta di tahun 2026. Napatoluhon amang do inang respon iman sebagai orang-orang yang senantiasa dipegang, yang senantiasa diselamatkan oleh Tuhan adalah menjadi saksi keselamatan. Papa tarhon haluaon Yesaya 42 ayat 6 itu. Au Jehovah nama jauho marhite-hite hati goran au manogu tangaku jalaramotaku doho lehonoku doho bahin bangso parjajian bahin panodang di aka parbegu mabuka mata ni aka na mapitung paruarhon sian haurangan aka na tarhurung sian bagas hurungan aka na maringan di haholomo. Tugas kita banyak, panggilan kita begitu luar biasa. Kita yang sudah diselamatkan dan kita yang senantiasa dipegang oleh Tuhan, bagaimana hidup kita di tahun-tahun nasalpo amang do inang dia do gumodangan ngoluton hadirioton gabe pasu-pasu do hita di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni parpunguan, di tonga-tonga ni parsauran, manang gabe pusa-pusa do hita gumodangan tuaka na asing nungga buka gabe si buan dame hita amang do inang di tonga-tonga ni keluarga ta manang gumudangan do pe mulo somal didok si boga teh adong dosoni ganuk idia iba na maringanan ikon bola ikon arong pertikaian mulo si bola gareja adong musia si bola huta itu jadi ulang na wala nama mulai tidak membawa kedamaian. Dia duhita gumudangan. Apakah kita membawa pembebasan bagi orang lain atau justru kita memenjarakan orang lain? Sada doongan taringot tu si A hita malabay marsi gorgor mabain lam jebu dang boy taurom pakatayota buhadong huluta hadirioton papatarhon na toktong tinogunogu ni debatado hita akan ang pinaluan ni debatado hita di buku na isuraton di guriton opue eporus Victor tinambunan do adong do pitu je si pasidingon di tonga-tonga ni ngolo ni halak Kristen dia may naparjolo di rok jugal tabuto do jugal ate amang do ina mulo na jugalon dang siat hata manang isip mando hata to son dang ukap si pareon na laho manang yakon manang iho los si matua na pe los perhalado pe jugal songon adugar ni jagal adong do jagal soni kan mulai lopa jaga jogal terus sampai tulu jampe igor-gori jugal ope soni do sedok yata ale dang ditangihon dang diatureh na paduahon jugul
molo jugul disuraton disi Jol Manaso taroraan. Gitu. Molo di persirangan di tahun na salpui dipukul nonoli disi si paduhan hata teh. Boydo disi dipadok amang unang besong onoda. Yang itu unang besong onoda nang unang besong onoda anaha alay molo na jugulon on majol mana setoktong manutun lomona. Hola na di rohana. Nuaing nang anong bete. Unang say tuhori hamu tugil na kan na julo. Alay amaton na jugulon buiro dang tangihon. Rodo iba ang parmingguon. Alay di na marmingguon na julo di papan doi guriton ede nang ito amang indo inang di papan tulis so ni ihuta pe anong lupason sa ibereng ede on so nagudang angka 2 son ngai rokon munang be alay bare de pe bana sa ito nomor ni logo do rohana mula siyan garejan no ni kon buat okon oma ko di alam do rawon na rohana oma na jugul nga say oray pe say ditutun lo mona napatuluhon si pasidingon na cukat anong do son na cukat o na cukat to dang las rohana marnida na dinggan dang las rohana marnida na dinggan say naing segaan na ngadinggan parsaurani rodo iba na to si sungod dia ma asa marbada ondo to asa dang masih pakulingan ondo cukat namangiw na pawaton cuma rojor anong doala na cuma rojor tolu piring di basu 2 marobuk cuma rojor matong mangulahon-ulahon na tidak fokus mangulahon-ulahon na sembarang napalimahon cuking mulo na cukingon o makahala na maul pakulingan ala say cuking pangalusan na rupani mamulus dana dinggan disapa or sa mangburuin na rupani ate alay molo na cukingon boy do alusan na siya dia mangburu mau adi ganaw mangulito na burung na musete jel molarong so ni makataya mangdoinang na cuking may dinggan dia di sisi rupani alay asing pakuling na cuking doy na mangihut na paunopon na jorngang tabo to jorngang molo na jorngangon imahala na lomorohan na marhata baraksi tabo to do hata baraksi kata-kata kasar kata-kata kotor alay posroha kudang adong dihitate amang do ina ditonga-tonga ni keluarga ta mula dong persoalan to rumah hata barangsi najorngang may keluar makan na di Ragunanan sude apa ni sian hata nang rupan na babituhon si pasidingot ta na jeng ompe mirik do maranggi do nakin nate na jukingi saya marsi gorgor rohana molo dibereng na dinggan naing say sigaan na molo muru dongan alas marohana umana jeng jadi dong gusto ni saya dibayad dongan na muru las rohana mameringi ima pangalahon ni halak na jeng boy doon masa di tonga-tonga di pardalanan ni ngolu ni halak Kristen siya hari Senin sahatu hari Sabtu alay di hari Minggu sungun na bertuba may bana amang do inang pitu jeon ikon si pasidingot ta akan ang tinogunogo ni debata sada si solukhonota tatiyot tahangoluhon ima Jesus
Nah, mian di bagasan dirita, di bagasan rohata, di bagasan nguluta, tuk doi laho mangalo saluhut pangalaho nakinani. Na jugul, jogal, ceng-ceng, cuking, corngang, na pitui. Tuk doi mangalosa. Atong tajakon ma Jesus. Ima na poso ni debata na disuruh rakon na. Tahanguluhon ma ibana. Mangolu ma di bagasan ibana. Tarpasi di kita maaka ulahon nagidup. Tuk mahita papatarhon haluaon naong pinatupana di bagasan nguluta. Sebab ketika saya dan Bapak Ibu masih Tuhan berikan kesempatan menapaki tahun 2026 ini, Tuhan punya rencana, Tuhan punya maksud, yaitu untuk menyatakan kemuliaannya. Atong tapa tuduhon ma tapa patar maha muliaon ni debata marhite-hite nguluta napasidikon aka nakinani naboy gabe partutuhani alay tasulukon ma Jesus di bagasan rohata ganuk marsada-sada margogo mahita saluhna martang yang mahita ale debata moliate rohanami diho ihatam na badia na toktong paingoton hami manugunugu ha porsyon nami. Tutu ali Tuhan boy gudang akan namasa na mabayin ganggu rohan nami bobonosan hami Tuhan targugut dang humuto hami dia na naing siadupan nami alay di paingot hodo hami marhite hatam di bagasan tikyon natoktong do ditugu-tugu ho tangan nami dakia ditarik ko hami Tuhan manoktong dohorap po kami atong imalas ni rohan nami napahotton rohan ang haporsyon nami toktong marhapo sa tuho molope godang namasa na iko si bulson nami Tuhan takas mabotoon nami marhite-hite haporsyon nami molo rapo ko hami sa luhut na tahi tarulaho kami atong saha di ho mahami madalani ari-ari ning ulo nami hatop tongon Tuhan mamulus alay napostorohan nami toktong ramutan mo hami pasu-pasu ngulo nami pasu-pasu di bagasan hahipason molo tunga dong siya tunga-tunga namin na tungod di bagasan parsahiton napayak di poduman di bagas na sida nang di rumah sakit tungho matuhan na mga pehot tangan mo nagukwaso na badiyay mga lehon hahipaso din na sida Tuhan asi maroham ali di bata suang-songon ni tahe di hami sa luhut na natungod di bagasan parukilon lehon di hami Tuhan jalan keluar jala lehon di hami akan nauli nadenggan si parhoto poton nami tu adupanmu di bata na balga doho natutong mamasu-masu ngulo nami akaulaon namin na maragami bayan majadi Tuhan sa luhut na di bagasan asin ni roham paso-paso hami sa luhut na siyan akan namekmet na magodang sa hatu aka na tuwa-tuwa nami na hong lajut usia ramoti hami di bagasan ngulo nami pasiding ragam ni aka parmaraan nang tahi ni parcahet pesian hami saha di humang ulo nami nang dungan nami na mabuan danak na naing si Didion di bagasan arisadaryon ramoti ngulo na sida songon na toras manugunugo danak naong pinalumehon mo to na sida Tuhan di bagasan biar midaho di bagasan tiruan na siya ko asa gabi anakon si olay poda si olay ajar anakon natoktong marhabiara dopako jala di bagasan hay pason ibur-ibur magodang di pangaramotion mo toktong Tuhan atong sa di humahami hupanggong gopok kami mangolo nami tu bagasan tangan mo asatuk hami bayat tiruan papatarhon hamulian mo ditong atongan ng ulo nami marhite Jesus Kristus Tuhan nami martangyan kami to amin tapuji matuhata laos tapasahat mapeliata di bagasan las ni rohan Aku tiada mau Tuhan,
Mohon mahita tu lawan pandidion nabadia. Marede mahita sian buku di nomor 146 ayat sadaro de 2 los jongjong ma natoras nama buan dadanak na lain pardidi. Martangiang mahita. Ale aman nami na di banua gijang, narodo hami tu jolom maboan dak danakon. Saya si maroham, jalo may banaga be anakonmu. Pasu-pasu jala pargogoi ma ibana mangyahi hanguluan sogot. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu dongan nama boan dak danak si didionon. Tangyon hamu mahatan ni Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliak portibion, nina madok akka sisianna. Oday hamu masaluhut bangso. Jadi hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama, dohot anak, dohot tod di porbadia. Ajari hamu manasida mangarado ti saluhut na hutonahoni tu hamu. Jala ingot ma, say dongan aku do hamu ganup ari, rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Manang ise na porsea dohot ni didi, dapotan hanguluan. Alay naso porsea hona uhum sogo. Tangyon hamu madohot hata natar surat di surat ni si Markus. Adong maaka nama buan dak danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alay dipisang akasisian naima nama buani. Jadi dung di ida Tuhan Yesus si sogo marohana idok ma. Luas hamu maaka dak danaki rotuau. Unang oray hamu nasida. Ay dia kasih songonido harajaoni debata. Natutudo na hudokot tu hamu. Manang ICP anggo sosongon dak danak ibana. Majalo harajaoni debata. Dang bongot ibana tusi. Dungi di haul maaka dak danaki. Dia pehon matangan na tu nasida, maso nasida. Atong hati dako kamu majolo, hata ha porsyotai rap mahamo mado. Atong alus hamu mahata na husuk utonon. Di pangido hamu nuaing di dion akad adanakon tu bagasan ni na hina porsyon muna. Piha na olo do hamu mamudai anakon munaon asa di boto jala di huton nasida hata ni debata. Na olo do hamu marsuru nasida tu gareja dohot tu perguruan ni huria Protestan.
asa gabe ruas na mangulu na sida di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasahat man na sida tu di bata, marhite-hite padidion na badiyay romahan mo tujo. Ale, Paris, Timothy, Nadakdak. Pudi di maho tubagasan goar ni debata ama, doho tubagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho tubagasan goar ni Todi Korbadia. Amin. Say didohan ni debata maho dihabol mon tubagasan harajon na Rodi saliling nililing. Amin. Jongjong mahamo na dua martang yang mahita ale Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nunga hupasat hami dak dan ako tuho jala di cakokodo ibana gabi anakomu marhite-hite padidio na badiai asa masuk tuhuria ni halak Kristen ibana di tanah jala gabi panean di hanguluan na saliling-liling na asima roham dohot di natoras ni dak dan akon saya pargogoi jala ajari mana sida manugu-nugu dak dana kotuho asarap na sida taruli di aka artani hara jaunmu. Amin. Tapuji na tuhata mare de mahita lasjongjong mahamusa luhutna. Bata ama nami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhu selehon-lehon na dengkan dohot nasa ulibasan na moliutus upasat hami masih anan lehon mi tu hami pelian nami tuho sa jalo mai gabe uap na husus ti colon pasu-pasu mai jala ramoti asa ho parasia kami pelianon pati bulhon harajaon bertonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhai maruhan nami marhite-hite todim asalam hutada hami godang ni selehon-lehon mi tu hami asalam girgir hami madok mau leate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hati uron, haroroan niaka dengan bahasa nama uliutus, mauliate rohanami tuho, ala di papatar holong doho asi di roham marhite sian pangalehonmu di anakmu, Tuhan nami Yesus Kristus gabe jol mahumokop hami, puida hami siani godang ni holong ni roham, dang nahasuhatan bidang na doho gajang na, dang natar dodo bagas na jala dang natar dungdung tibona, ope pujion nami maho, ala di pabisar ho barita nauli tu hami, asa mangolu hami di bagasan asi ni roham,
Say asi maroham, sodangi mahami, lehon matodim patiurhon rohanami, asa torang huidahami habalgaon mo doho panodang na siyakoy. Say lehon mahami tu anakmu, bahen upa ni halo jaon na, ala na tinaon na hangaluton humokop hami. Asa masohot hami mangulahod dosa, asa burju jala daulat hami marroha, paboa mauliate ni rohanami. Say sungguli mahuriam, na olo mga lehor rohana doho artanabe, bahen silua tu anakmu Tuhan Yesus Tuhan nami. Papatar mabarita na uli tu halak si pelebegu, dohot parugamo na asing, asa marrongoman na si daroman dapot ton panodang naong bisari. Say lehon hiras ni roha tu kabarbarita na uli, asa hatop rarat barita na uli itu ganup huta na ditanoon. Say lehon hapistaran siya ko, tuwa ka panggonggomi dohot tuwa ka raja, tuwa ka suruan na pinabakit na, asa dohot na sida patiurhod dalan ni barita na uli. Say pauduk marohan na sida, asarap hami mangoloy pareta ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen ale aman nami na di banua gijang, say pinorbadia magoarmu, say roh maharajaonmu, say sao malomon roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, punang hami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaur hon madamena tu todim.